Rusa adalah hewan herbivora yang hidup di hutan, padang rumput, dan daerah pegunungan. Makanan favoritnya adalah daun, rumput, dan buah-buahan. Pokoknya semua yang hijau dan segar, bukan gorengan, bukan juga cilok. Ciri khas rusa yang paling terkenal adalah tanduknya. Tapi jangan salah, yang punya tanduk biasanya hanya rusa jantan. Tanduk ini bukan aksesori pamer gaya, melainkan alat untuk melindungi diri dan menunjukkan siapa yang paling gagah. Uniknya, tanduk rusa bisa rontok dan tumbuh kembali setiap tahun, seperti ganti model rambut versi alam liar.